Prynhawn da bawb a chroeso I Aberystwyth, lle mae'r tensiwn i'w deimlo. Dim amheuaeth am hynny. Mae yna olwg awyddus ar Thomas, o mae Thomas mewn at Hughes, mae yna cyfle fan hyn, a mae Hughes di roi Caernarfon ar y blaen am wrthymosodiad trydanol, am ergyd gynnar I galon Aberystwyth mewn llai na munud a chwarter. Mae'r ymwelwyr ar y blaen, mae Aber mewn helynt. Eli'r weledigaeth y fanna a'r pwysa ar y bas a cywirdeb ar y bas. Yr unig beth mae'r Piws gwrdd yn neud ydi pasio mewn I gol. Thomas yn mynd I hyn! Mynd am pwer, oedd hi'n dipio doedd ar yr eiliad ola na, ond yn y lle iawn, yn yr amser iawn, jyst I gael llaw cryf iddi. Cartman. A jyst bod ti'n gwyl. O, mae'r pennydd yn cael ei gliriad ar y llinell. Oedd hi ar y llinell. Litchfield gafodd y peniad. O hon yn andros o gyfla. Darlington. Ond taro hon yn sydyn I lwybr Walsh. Walsh. Herio Robert. Mae wedi gwneud yn dda. Mae wedi cael ei groesiad mewn. Bale at Anderson. Mae'n nôl mewn. Y golwr yn dod. Mae wedi dod. Mae allan o'i safle. A mae'n cael ei ffenio mewn gan Anderson. A mae Aberystwyth yn gyfartal. Smonach am ddiffynol gan Caernarfon. Ond Anderson yn sgorio. Pa mor bwysig fydd I 5 gol fo o'r tymor. Mae Woods yn syllu. Mae'r dorf yn dathlu. Nawr mae ganddo ni gêm yma. Digwyddiad ola'r hanner cyntaf fyddech chi'n tybio. Fe sgorio nhw'n gynnar iawn yn y hanner. Ys y gol, oes yna. O, mae yna hefyd. Bell yn y diwedd I ffenio I mewn. O, bobl bach am gol. Ia, na Litfin trio farcio fo, do. Ond Bell gyrraeddodd y Bell. Ac yn just yn cael y cyffyrddiad lleia ni. Am gigornel, am pwer ar hwnna. Sbia, mae hwnna'n berffaith. Fel mae Bethan sefyll ar hyn o bryd, a mae Aberystwyth yn gwybod. Mae nhw wedi golli lle yn uwch gynghrair Cymru. Mae'r ymdrech gan Darlington! Ac arddercho gan Woods fe gadwodd o'i lygad arni hi. Ond dyna be oedd ymdrech feiddgar. Ella ryw cipolwg bach sydyn yn gweld Woods yn wrth I llinell gol a wedyn mynd am y lob. Hwnnw'n digon da. Dio ddim digon da. Mae'n mynd I gael cyfle bach arall. Ffow yn I gael lawr. O, dio ddim yn mynd I gael cyfle. Gwaith da gan Ffow. Nawr te am bas gan Ffow. A mae'r rhwng Thomas a'r golwr. Ydy Thomas yn gallu rhoi diwedd ar y beithion. Aberystwyth fan hyn. Lewis di dod holl ffordd yn ôl. Am waith gan y chwaraewr ganol cae. Mae'n heiddi y gymradwyaeth mae'n I dderbyn. Cyfle i'r capten I thaflu mewn yn bell. Gosset yn cael ei gyrraedd yn y gyfle fan hyn. O, bobl bach Flint. Flint. Sut. Mae wedi rhoi honna dros y bar. Gi, dau llath allan. Kirkman. O, yna gyfle arall! Ac am arbediad gan Woods. Flint oedd o eto, ond mae o pob rheswm I grafu ben, sut ath honna ddim I fewn. Dyma pam. Mae nath o bob dim iawn y fanna, do. Gegoniad I fewn! O, mae'r bar yn achub! Caernarfon, Cadwaladr oddi ar y llinell! Cadwaladr eto! Ac mae Aberystwyth yn gyfartal! Litchfield yn taro'r bar! Cadwaladr yn mynd un yn well! Mae'r lle yma yn dawnsio! Ac yn gwbl heddiannol ar dystiolaeth y 5 munud diwetha. Mae Aberystwyth yn gyfartal. Mae nhw nôl yn y gêm. Mae gobeithio nhw eto'n fyw. Diwch ar y ffonau yn Aberystwyth. A maen nhw'n clywed ac yn deall beth sydd wedi digwydd ym Mhontypridd. A nawr te, be mae hynny'n golygu? Mae yna floedd yn mynd o gwmpas coedlan y parc. Mae nhw'n gweiddi ar y chwaraewyr. Y bel gan Litchfield yn cael ei annog I gymryd y bel I ben arall y cae. Mae'n dal I fynd. Ddim wedi fynd y gornel, dim ffasiwn beth. Mae'r gwiriad mewn! A mae Flint yn irhoeddi mewn i'r oed! A mae'r haid, mae dyna hi! Sbiwch ar y golygfeydd! Mae'r haid fod hynny'n achubiaeth! Mae Aberystwyth yn eironic! Diolch I ddyn o'r enw Flint yn gyrru Flint I lawr ac yn cadw Aber fyny am olygfeydd gorfoledd a dim llai. Be nesa?
early goal, Litchfield, ddim yn da na. Mae'n munud eiliadol o'r gêm. Mae'n croesiad o Thaddeus sy'n chwarae lawr yr asgell, yn mynd i wneud y safon ar y croesiad. Di gweld rhediad Flint, fod dod ochr anghywir yr amddiffynwr, ac un peth ar ei feddwl, wneud cysylliad. Mae'n gol, mae Aber di curo, mae Aberystwyth yn aros fyny. Eiliadau yn weddill, y dyfarnwr yn arafu i gam am yr lle yma ar fi'n ffrwydro fel gnath y fainc. Aberystwyth yn saff, y Flint wedi colli lle a fel na mae'n gorffen, ac i fod o'n edrych mor hunanfeddiannol, mae galon o yn curo fel drwm, ac os mae tîm Anthony Williams wedi achub i lle yn uwch gynghrair Cymru, a mae chwaraewyr Caernarfon yn eu llongyfarch nhw am brynhawn o ddrama. Anthony, a breathless game of football. Aberystwyth is safe for another season. Is it even possible to sum up how you're feeling? I got a headache, I know that from shouting all second half. We had so many chances today. We should have been out the sight first half, cleared off the line, the bar, the post. We thought it wasn't going to be our day, but you know what, they're a massive, brilliant group of lads, outstanding together. And that's what's got us through. They are as tight as they come, and you know what, all credit to them. Sa'n nhw'n gwybod ble i ddechrau, siwr ydych chi'n tymlo? Fi'n credu mae'r gwein ar eich wynebau chi'n gweud y cyfan. Yndi, anhygoel, ti'n gweld gorfa wedi bod i watch ni, sportio ni all the way. Nath ni'n wneud o'r ffordd hawdd, ond mae'n meddwl gymaint i ni. Am gêm o bêl-drod hefyd, pob ymdrech gan Aberystwyth. Ni'n neud habit o fe nawr, ail blwyddyn yn y row, really, a sef rhywbeth i moyn bod yn neud, ond wedes i a dechrau'r gynghrair nôl yn erbyn ebyst, mae dyn ni grŵp o boes sy'n onest, ni'n gweithio'n galed, boes onest iawn, boes sy'n balch o chwarae dros y clwb, a bach i wario fel la, chi'n cael just rewards reit yn y diwedd, so ni'n apus ofnadw. You've just scored the winning goal to secure Aberystwyth's safety in the Welsh Prem. How are you feeling? Honestly, the words can't describe how I'm feeling right now. From that minute, the first goal, I was thinking, what have I done here? But the lads put an absolute shift in to get me, you know, in that position to score the winner. And I'm just delighted. For the club, for the manager, for all the volunteers around the place, I'm delighted that we can stay in this league. What an afternoon. That game had everything. We've had euphoria. I think we've had a few tears. How are you feeling right now? Exhausted. I mean, what a day. Such a great occasion. Everyone turned up to support us. I mean, all I can say, the chips have been down many a times this season with us. We've been behind, we've come back, we're drawing, we've won. I can't credit these lads enough. They just dig in, and we keep going, and we keep going. And again, today, that work rate, it's paid off, and we got the result.